keterbatasan lahan, seringkali menunda menata taman di rumah atau depan rumah. Padahal, dengan sedikit kreatif, kita bisa meletakkan pot-pot bunga di depan atau mungkin di samping rumah. Meskipun pot sederhana dan rak bunga mungkin terbuat dari bahan-bahan bekas, taman di rumah akan tetap tampil cantik jika ditata dengan rapi. Ada banyak jenis tanaman hias yang bisa ditanam untuk taman kecil sederhana depan rumah. Yang penting, rawat, pupuk, dan atur dengan rapi biar kelihatan indah. Seperti taman kecil yang tampak ini, ada beberapa bunga yang dicampur sehingga tampak cantik dan memberi kesan bahwa pemiliknya memang peduli dan rajin merawatnya. Ini ada beberapa jenis bunga Sri Rejeki atau Aglaonema. Tampak juga ada Calathea ekor merak, kuping gajah, Calathea ornata, dan lainnya. Yang ini, tanaman hias sirih gading. Di dekat dinding dan kolam ikan ini, ada pakis kelabang atau pakis basten, Syngonium hijau, lidah mertua, dan lainnya. Itulah salah satu model taman kecil sederhana depan rumah. Anda bisa menatanya dengan bentuk dan gaya lainnya yang Anda suka dan sesuai dengan lahan yang tersedia di depan rumah Anda.